Sannar gjafir stekkjastaur. Fyrstan nefnum stekkjastaur með fastan lið í hné. Hann laumaði sér netið á og lagði þar til fé. Því innra með sér mjúkur var, aura sett í bauk. Á jólum færði svöngum börnum, jarð netu mauk. Köftu jólagjafir sem bjarga lífi barna á sannargjafir.is. Þín hjálp skiptir máli. UNICEF Lindex er stoltur styrktaraðili UNICEF á Íslandi.